Dëse Mount krut den LG héije Besuch. De Prënz Guillaume ass an de Festsall komm, fir de Quatrièmes-Schüler de Mérite Jeunesse virzestellen. Et war d'Madame Rita Bohler, Professorin am LGE, déi de Mérite Jeunesse bei eis an d'Schoul invitéiert hat, fir eise Matschüler mol ze erklären, wat dat dann ass. De Prënz Guillaume gouf an der Presenz vun der ganzer Direktioun accueilléiert. Ier et dann an de Festsall gaangen ass, hat eisen Direkter, de Lucien Thill, dem Prënz och nach séier eis Schoul gewisen. Et ass eis fir eise Lycée eng ganz grouss Freed an eng Éier, de Prënz Guillaume de Moien bei eis z'empfänken, fir de Mérite Jeunesse Iech virzestellen. Ech wëll och dem Madame Krausch an der Madame Bohler e ganz grousse Merci soen, déi dat hei de Moie méiglech gemaach hunn. Vun der Madame Krausch wollte mär wëssen, wat de Mérite Jeunesse da lo genau ass. Also Mérite Jeunesse ass eng Fondatioun an et kënnt aus England an do ass et bekannt ënnert dem Numm Duke of Edinburgh's Award. Do besteet et schonn säit 1956 an et ass eng am Fong geholl e Programm fir Jugendlecher geduecht tëschent, also et ass geduecht fir Jugendlecher tëschent 14 a 25 Joer. Déi kënnen alleguerten un deem Programm Deelhuelen, dat heescht egal, an si kënnen dat no hirem Rhythmus maachen. Ech heeschen Djuna Bernard, ech wunnen zu Mamer. Ech sinn elo am zweete Joer Uni op der Uni LU, studéiere Geschicht. Ech war an 3 verschiddene Lycéeën an der Schoul, zu Mamer, am Michel Rodange an am LGL. Ech sinn an de Scoute ganz vill aktiv an doduercher sinn ech och un de Mérite Jeunesse komm. Kanns du eis eng Kéier vun dengen Erfarunge beim Mérite Jeunesse erzielen? Meng gréissten Erfarung war dat, datt ech mech am beschte selwer kenne geléiert hunn. Also ech si laang aktiv schonn bei de Scouten, wou ee ganz vill fir aner Leit mécht. An d'Mérite Jeunesse huet mer ganz vill gehollef fir meng eegen Ziler ze setzen, fir selwer och ze schätzen ze wëssen, wat ech maachen, fir wierklech och iergendwéi stolz drop kënnen ze sinn a ganz vill Motivatioun fir et weider ze maachen virun allem. Wat ass d'Idee vum Mérite Jeunesse? Ma d'Idee vum Mérite Jeunesse ass an sech, déi Jonk ze erreechen tëschent 14 a 25 Joer, fir sech ze engagéieren. Dat heescht, kann op sozialem Niveau sënn, kann op sportlechem Niveau sënn, op Kompetenzniveau sënn, fir se am Fong geholl aktiv un der Gesellschaft deelhuelen ze loossen an datt se sech fir iergendwéi een Zil setzen, fir sech ze engagéieren. Du waars duerch de Gold och a Brasilien. Kanns de eng Kéier kuerz vläit vun där Experienz erzielen? Jo, also ech mengen virdrun, ech hunn ugefaange vu Brasilien ze schwärmen, dat war, dat war genial. Dat war meng éischt grouss international Konferenz, et war d'Weltscoutskonferenz, dat heescht d'Vertrieder vun de Scouten aus dem ganzen, aus der ganzer Welt, déi do waren. Och eng Jugendkonferenz virdrun, wou s de als Jonker am Fong ganz vill léiers zesummen ze schaffen, Saachen ze organiséieren, op d'Been ze stellen. Net vill geschlof, ganz vill Leit kennegeléiert, awer och ganz vill geschafft an Ëmmer erëm gären, an ech sinn och haut elo nach am Domaine vum internationale Scoutismus dowéinster bliwwen. Dono riichten an dat war Klammen. Firwat ass Iech de Mérite Jeunesse wichteg? Merci villmools, datt Der déi Fro stellt, well ech als jonke Mënsch gäre de Mérite Jeunesse matgemaach hätt, wann ech deen Alter gewiescht gehat hätt. Awer wat mech wichteg ass am Mérite Jeunesse, ass d'Motivatioun ze ginn zu jonke Leit, fir eppes Guddes ze maache fir d'Gesellschaft, fir sech selwer ze verbesseren a fir eventuell eng gutt Ambitioun ze hunn, fir spéider am Liewen hire Beruff kënnen auszewielen. Firwat sidd et grad Dir, déi eben an d'Schoule kommt an iwwer de Mérite schwätzt? Dat ass am Fong eng laang Geschicht, well als wéi ech vill méi jonk war, wéi ech erauskomm si vun der Schoul a vun der Universitéit, huet mä Papp, de Grand-Duc Jean, hat just eng Visite kritt hei zu Lëtzebuerg vun dem Mann vun der Kinnigin vun England, de Prënz Philipp vun, Duc d'Edimbourg, Prënz Philipp vun England, an dee gesot huet, hien hätt an England den Duke of Edinburgh's Award gegrënnt, an dat ass de Mérite Jeunesse an England, an en huet d'Fro gestallt mengem Papp, ob dat esou eng Associatioun net kënnt gegrënnt ginn zu Lëtzebuerg. Da huet mäi Papp gekuckt an Gesinn ech net wäit wär a ech genuch jonk war, huet e mir gesot, Wëlls du dat net gäre probéieren? An du hat ech, sinn ech ganz gären op déi Idee gesprongen. Wat kéint Der de Jugendlechen dobaussen als Motivatioun soen? D'Motivatioun ass a sech, fir datt am Fong geholl fir iwwert sech erauszewuessen. Dat heescht, nieft der schouleschen Aktivitéit oder nieft dem schouleschen Engagement, datt en och herno den Employeur oder wann en deemno wann e wëllt op eng Uni goen, datt se och gesinn, hei deen doten ass och ausser der Schoul och aktiv gewiescht. Dat heescht, deen huet en Engagement. Et ass méi einfach fir herno vläicht op eng Uni ugeholl ze ginn. Fir et ass méi einfach fir herno vläicht eng Aarbecht ze fannen. Also et ass wichtig, datt en nieft der Schoul sech och engagéiert. Um Enn vun der Presentatioun konnten d'Nora, d'Vicky an d'Vanessa hir eegen Erfarungen erzielen. Si sinn 3 LGE-Schülerinnen, déi grad am gaange sinn hire Mérite Jeunesse ze maachen. Duerno huet de Prënz nach e Kaddo vun eisem Direkter iwwerreecht kritt a wéi sech dat bei sou enger Manifestatioun gehéiert, gouf et och nach e Patt ze drénken.